Morning, sir. Morning. We deh and everything blessed? Yeah, everything up, man. This a nuh yuh first time wid it, don't it? Fourth time. Fourth time, yuh hear dat? How yuh like it so far? Good, yuh know. Good, him seh good. Yeah, man, quick, man. Alright, yuh hear dat? It good and it quick. Weh we deh? Weh we deh? Weh di place a name? Sharper Lane. Sharper Lane. This a Old Harbour, right? Yeah, man. Di whole a Old Harbour, big up. Weh di place dem name? Gi mi some town inna Old Harbour. Camera lady, yuh know no town inna Old Harbour? One town. A one town deh a Old Harbour. Whole a Old Harbour a town. Well, we deh yah. Tell dem yuh name. This a Church Pen. Tell dem yuh name. Nalo, man. Nalo. Alright, nuff respect. We thank yuh so much. Yeah. We thank yuh so much fi yuh work wid di company. Nuff blessings, nuff respect. Alright, cool. Guys, we deh Old Harbour. Big up di whole a Old Harbour. And we nuh know di town dem, right? Mi know all a di town dem. A true mi nuh waan seh dem. Big up Old Harbour. Whole a Saint Catherine. Big up.